Halo semua, Assalamualaikum, good morning, selamat pagi. Kita harus selalu semangat ya setiap hari untuk menjalani hidup ini. Oke, apa kabar kalian semua? Semoga kalian sehat and happy selalu. Oke, baik. Tentunya kalian akan menunggu vlog saya, vlog Rahayu Ahmad Family Part 2. Oke, ya, saya akan launching di YouTube segera. Oke. Terima kasih. Love you all. Bye-bye. Rahayu Ahmad Family Channel. Yo, kak lampu sak tak gowo. Wis gak apa-apa. Ketokan nang iki. Ya sing ketok lampune tok baru. Mau ke? Kalah ini ya. Ini pawon 3. Ali ke pawon 3. Pawon 3. Pawon 3. Oke. Hai Bu Eka, cantik-cantik rek. Halo, lagi asik. Kosong masih Kita mau nyampe ke Pawon, rumah makan Pawon 3. Pawon Busri 3. Oke. Nah, terus. Kita ntar foto ya, depan situ ya. dari sini Ya. Ya. di atas. Kita di atas. Tuh, ngantri. Kita mau ke. Ini katanya dipus kita. Khusus untuk kita katanya. Oh ini, Lah iya ngomongnya gitu. tapi ada tarif harga. Hah? Iya. Murah. Halo Bu Anas. Halo. Ah.
Bosnya paling belakang. Kita ke atas ini. Jago sana. Aduh, lain jago sana. Ayo Pak. Nomor hiji. Pak, ayo Pak. Wae dah yo mah. Kita kemana? Lagi apa ini? Gila, ya kita ke atas kan. Iya. Aku kasihan ke bapak ini loh, banget nih. Kalau begitu kita langsung saja. Assalamualaikum. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim bersama-sama basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Puji dan sembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita bertemu di acara tepat Salam Masuk Pati 17 teman-teman. Nu jauh urang beungeutkeun. Nu dikeun urang layeun. Baik, karena sudah pukul 19.40 ini ada kuning, ada biru dongker, ada biru langit ya, ada merah. Kita berwarna-warni ya. Kita Indonesia yang Betul. kaya. Iya, dan sebentar lagi kita juga di Indonesia itu ada satu lagi pesta demokrasi, itu pemilihan wali kota, bupati ya Bu ya, 1 tahun ini tuh. Jadi betul-betul hari ini mudah-mudahan kita semuanya Indonesia aman, damai ya semuanya. Baik, karena kalau saya MC
Jenengan videoin aja kita ke sana jalan. Lihat, kita mulai yuk. Tadi kita datang dari mana? Di atas. Oh itu video tuh nyala tuh. Oh baru nyala? Iya. Baru nyala video. Kita berdua dengan Bu Ahmad. Bu Ahmad videonya Pasopati Jakarta. Oke. Ini masuk sana. Hai. Langit-langit yang bagus. Wow, silau. Silau men. Kita jalan-jalan. Halo. Semuanya. Enggak. Itu nungguin kita loh.